Nyob zoo ntawm no kuv Hais Neeg Hmoob rov muaj lub sij hawm rov los npaj tau zaj dab neeg Tsaws Lig thiab yawg Nyiaj Nus nkawd pais zov poom poom kuam tua nyuj qus, dab tsov coob heev nkawd thiaj li tua cov tsov nyob poom poom kuam tuag tag. Yog li no los peb soj qab mus mloog ke seb yuav txaus ntshai npaum li cas. Lub sij hawm ntawd dab tsov coob heev nyob poom poom kuam thiab cov kwv tij zej zog tsuas ntshai tsov poom poom kuam xwb. Tsaws Lig thiab yawg Nyiaj Nus nkawd thiaj tuaj pais tua tsov tuag tag nyob poom poom kuam. Yog li no los peb soj qab mus mloog ke thaum pib kom txog thaum xaus seb yuav txaus ntshai npaum li cas. Thaum Tsaws Lig thiaj li muab kiag yawg ob tug nyuj tooj daj ntawd coj los nuam kiag ntawm hauv siab ces ob tug poj ntxoog qaib mas yeej pom na. Ob tug poj ntxoog qaib yeej ntsia ntsoov nkawd saud thiab no ces tus tsov ces yeej nyob ntawd nyam nkawd zoo zoo seb nkawd puas nqis li cas ces tsov dhia tom nkaus xwb ntag na. Tsaws Lig thiaj tso plhuav yawg ob tug nyuj tooj daj mus ces teb yam plaws ces tus tsov ces tawg qeej lees ntaus ntxwm mem cuag tsi pem tus niag mos txhov tuaj xwb lauj. Thaum no ces ob tug poj ntxoog qaib ces rau ub rau no xwb lauj, rau qhov hais tias yawg ob tug nyuj khawv koob ntawd pais nrau ces dab xwb ces nyuj khawv koob mus ces tsuas hnov quaj txi txi txev txev pem ho tsov ces me me mauj mauj ho ntaus ntxwm mem cuag dab tsi pem ces nkawd thiaj paub tias tsov los lawm ntag lauj. Ob tug quaj quaj soob soob ntawd mas ntshe yog ob niag poj ntxoog qaib ntag rau qhov quaj pem tuaj ces quaj quaj li nyuam qaib pem tuaj lauj. Ces ob tug nyuj tooj daj muab tus tsov pem nrau ces ib tug nyuj tooj daj ho nrau ob tug poj ntxoog qaib thiab ces tsuas hnov quaj txi txej pem ces tus tsov ces dhia nrau pig poog pug poog pem na. Rau qhov tias nyuj tooj daj nrau ces muaj zog heev ces cuag ntaus tswg ntawm chaw xwb na. Tuaj tuaj khawb khawb mloog lwg pem xwb los khawb khawb kab yij pem, tus tsov pem ces tuag lauj. Nkawd thiaj paub tsov tus pem ces ua cas los tej zaum noj xwm ntag lauj. Rau qhov cov tsov tsis muaj khawv koob mas tua yooj yooj yim xwb na, yeej tsis tua nyuaj kiag li na, yog cov tsov tsis muaj khawv koob os. Yog cov tsov muaj ntxoog qaib nrog xwb ces uas yog nyuj tooj daj nrau lawm ces ntaus cuag ntaus tswg ntawm chaw xwb na, tsis nyuaj kiag li na. Yog cov tua nyuaj mas yeej yog cov tsov muaj dab mas thiaj li nyuaj xwb, yog cov tsov tsis muaj dab es muaj ntxoog qaib xwb ces tua xwb ces tua tsis nyuaj kiag na. Ces nkawd nyob txog ntua ib tag hmo ntawd ces ua cas tsov los, nkawd tua tus tsov ntawd tuag ces nyuj qus los tsis los thiab lauj. Ces ua cas cua tuaj xis xes xis xes ho hnov tau tias txias siab tog ho cua ces tseem nplawm ntws, hnov hav zoov ces zis zis zuag zuag tuaj mus xwb ces thaum no ntshai heev lauj. Rau qhov hais tias cua nplawm nplawm no thiab, uas tag thaum ntuj yuav tu siav ntawd cua twb zoo tag npaum cas xya yim teev ib tag hmo no, cua yuav pais tuaj yuav mus txaus ntshai tag npaum thiab yog ua cas lauj no ces thaum no Tsaws Lig ob tug nyuj tooj daj twb rov qab co co nrov nrov kaum khav khav dua na. Ces ntshe yog tsov rov qab los lauj no, tab sis tab tom yog tus dab tim tswv dab qab ceg ntoo ntawd los haus dej ua seb puas muaj dab tsi nyob nram hawv poov nram no xwb na. Ces ua ntawd ces Tsaws Lig nkawd twb nyob nram no, nkawd zov poov nram no lauj. Ces tsuas tias hav zoov ces cua ces tuaj fiv ntws ho ntuj ces dub nciab, cua ces nag tshauv tshia tshis xwb ces yeej yog lauj. Ntshe yog tua tus tsov ntawd tag ntshe yog txhaum dab tim tswv thiab los ua cas lauj no. Ces yawg thiaj li muab yawg ob tug nyuj tooj daj thau kiag los txheev khawv koob ces seb yog tsov los seb yog phim nyuj vais ntag lauj. Ces tab tom thaum ua heev ntawd ces phim nyuj vais yeej tsis hnov txawv txav cas thiab na. Ces ua cas hnov hav zoov ces nrov zig zuag zig zuag zig zuag zig zuag zig zuag no na. Tab sis tus phim nyuj vais twb tsis paub tias Tsaws Lig nkawd twb nyob nram poov nram no na. Tsuas hnov hav zoov nrov ces nrov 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 los txog ntawm poov ces cia li xaub hluav saum lub niag ceg ntoo saud no poog tim hauv, ces los haus dej tid ces yaim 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 dej. Ces thaum no ua cas ib tug dab tsi yuav mus dhia nrov poog rau saum ntoo los mus nqus dej, yuav mus cuag li ib tug nyuj qus los haus. Nyias Nus thiaj li kab teeb kiag saib na, tib tug txiv thais liab haus nrob liab ploog qhov muag ces kaim kauj zees, kaus plaub tug kaus los yuaj ces luaj nkaus txha kwv dawb. Thaum no ces nkawd paub kiag, Au yau, tus ntawd ces ntshe yog tus dab qab ceg ntoo ua heev puas tas ntag lauj. Thaum no ces tsuas li ob tug nyuj tooj daj yeej muab pom ntawm tes na, ces kaus tes khuav xwb lauj. Thaum no ces tus phim nyuj vais pom dheev nkawd nyob saud thiab ces teb quaj npaum cov npua kws me nyuam ces dua ntais puag tom qab roob li na. Xwb ces ho yau tsuas tiag npaum cov maum npua qhuav ces qe rau puag tom kwj ha tuaj xwb lauj. Ces thaum no tus phim nyuj vais ntawd nws yuav tso nws cov khawv koob los meej nkawd thiab nws yuav los ua rau ntag no tab sis mas tso cov khawv koob los npaum cas los meej tsis laib nkawd rau qhov Tsaws Lig mas khawv koob loj tshaj tus phim nyuj vais ntawd na. Tsaws Lig thiaj hais kiag rau yawg Nyiaj tias, Yawg na, tus txiv thais liab puas tas ntawd ces yog tus yawg nrob liab xwb ntag na, tus dab kav theej ntag na. Thaum no ces yawg Nyiaj Nus ces yeej ntshai tag na. Yawg thiaj rau, Tsis paub na, yog paub ntawd ntshe twb tsis kab teeb rau saib na no. Ces tsuas tias quaj npaum nkaus cov maum npua qhuav ces kws heev lauj. Thaum no ces ua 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 ces Tsaws Lig nplua taws tas tseeb no, tus nyuag dab qab ceg ntoo no ntshe yog nws xav tuag dhau lawm no ua. Yawg thiaj li tso plhuav yawg ob tug nyuj tooj daj mus ces tab quaj mus xis nqiab npaum cov maum npua qhuav, koj muab nws ntaus ntes tau koj tsij riam rau caj pas nws ua ua npuas ntawd lauj. Ua li ntawd ntsia kiag tom kwj ha tod xwb ces tas li ntawd ces cua mam tu na, cua mam tu ho tej me zoov ntawd mam li nyob tus ces nkawd thiaj paub qoos los noj xwm los no tab sis cov phim nyuj vais ntawd ces nws khawv koob los yeej tsis loj li thiab na, nws tsuas yog tias yog ib tug dab lawm ces nws tsuas txawj tej nyuag npas nws me ntsis ntawd xwb na. Ces thaum no ces nyuj qus tsuas tias los nroo ntws, thaum no nyuj qus los puag Phu Xib Thu los ntag. Nyuj qus los Phu Xib Thu los ces los pais haus poov hauv na ces nkawd thiaj paub kiag tias cov nyuj qus haus poov nyob Phu Xib Thu no mas ua cas los tej zaum ntshe yog cov nyuag nce mus txog pem ntav zag pem rov los xwb na. Thaum ub hnov ib tug yawg koob hais tias lub poov Phu Xib Thu puag saum lub ncov siab siab Phu Xib Thu saud ces ntxhw los haus, twj kum los haus, lub poov saud mas tseem coob tshaj lub poov Poom Kuam no thiab no na. Ces yawg Nyiaj Nus thiaj hais li ntawd rau Tsaws Lig ces Tsaws Lig thiaj rau, Tsis paub na, lub poov Phu Xib Thu saud mas yeej hnov cov laus lawv tham tham ua ntu zus thiab tiag tab sis kuj ho tsis tau laib tuaj dua, xyov nyob puas deb puag saud na no. Ces yawg Nyiaj Nus thiaj hais kiag rau Tsaws Lig tias, Lub poov phim nyuj vais los coob na, tsov dab los coob na, dab tim tswv ces coob na, ntxhw los coob, nyuj qus los coob, twj kum los yeej coob thiab na. Thaum no ces nkawd thiaj hais rau tias no, yog hais tias yeej muaj tiag wb twb tuaj txog lub poov Poom Kuam no ces tag kis no, yog wb tua yog tsis laib nyuj qus ces wb pais puag saum lub poov Phu Xib Thu ntag no. Ces nyuj qus los haus dej plig plog tib teg xwb ntag, cov niag maum nyuj qus kub nkaim nkaim me me xwb ces tsis tua li los yog cov zoo li ntawd xwb os. Tua los mus los lawv cov niag los pav Suav yeej tsis yuav li los cov pum kub ntawd. Los pav Suav yeej yuav cov phaw nyuj qus loj loj phaj kub zoo zoo ib thiab xwb ces yeej tsis tua li ntag no ces nkawd nyob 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 ib hmos kaj ntug plaws ces ua ciav tus tsov ces tuag tib tug nrov ees pem tus niag hav mos txhov, ob niag poj ntxoog qaib ces tuag ob tug niag xyab hlua rau tom qhov niag nyuj qus los haus poov, nyuj qus twb muab tsuj tsuj twb ntsoog tag lawm ces nkawd thiaj paub niag dab qab ceg ntoo tom kwj ha ces tsis mus saib lawm. Nkawd tias hnub no ces wb pais Phu Xim Thun na, wb nce Phu Xim Thun pais seb ho nyuj qus ho puas haum poov li cas thiab, pais saib lub poov puag saum poov tuam laj saud seb ho zoo li cas. Ces nkawd thiaj li cuab tib ntxo nce Phu Xim Thun na lauj. Nkawd nce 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 Phu Xim Thun pais txog ntua puag pem ntav zag ces nyuag kab kauv mos lwj npua teb dais, nyuag nyuj qus, nyuag hneev twj kum ces nce nce mus los los ces nkawd thiaj paub muaj hneev twm lauj. Zaum no ces lub poov saum no ces tej zaum ntshe yuav muaj tshaj lub poov Poom Kuam lawm thiab lauj no ntag lauj. Ces Raws Lig thiab yawg Nyiaj Nus nkawd ces thiaj li nce nce tuaj txog ntua nto plaws ntav laj xwb na ces hav toov laj mas ntuj, tsuas tias ntaj yees ho nplooj kuaj yem, cov txiv kuaj yem ces cov noog roov hauv vaj, ya no plig plig plawg plawg ho tej txiv kuaj yem tej noog tsuas hnov hais tias lub suab nas suab noog tshe xwb lauj. Nto plaws Phu Xim Thun ces tuaj saum no ntsia ob cag peb ncig ces teb chaws mas dav tiag tiag li lauj. Phu Xim Thun mas yog ib lub roob loj heev thiab ces koj nce nto plaws puag saum roob phu hau Phu Xim Thun, koj cov hav xyoob khim hav xyoob ntxheb mos zog ntawd koj mam li ntsia los mus ces ntuj, pom tej me tiaj nrag mas dav dav ti nkaus puag tim qab ntug li xwb na. Nkawd thiaj li nce dhau plaws sab niag hav xyoob ntxheb ntawd thiab sab niag hav xyoob khim ntawd tag ces nkawd thiaj li pais nkag rau cov hav toov laj, hav kuaj yem mas ntag ywb yees ces muaj nas muaj noog muaj um vaj tej no ces nkawd thiaj li pais ces thaum no ces tej niag kab nyuj qus kab twj kum tej niag kab kauv mos lwj no ces yeej siav ziab mus li xwb na, yeej tsis fab kiag li na. Ces nkawd thiaj pais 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 txog ntua puag tom kwj ha ces muaj dej txias txias tej no, tej npua teb ces tshom da hawv ces ntub ntub lawm li xwb na, nyuam qhuav sawv lawm li xwb na. Ces nkawd thiaj kiag rau, ntub ntub li no mas cov twm npua no mas nyuam qhuav sawv lawm xwb ntag lauj no ces nkawd thiaj pais hla kiag tus ntug dej hav iav ntawd tshab plaws sab tid. Ua cas ntub ntub puag tod los ne, muaj tej hmoov av nkaus nkos los tod los, nkawd thiaj li taug kiag txoj kab ntawd pais txog ntua rau puag tom lub poov Phu Xim Thun ntawd ces, o, tib lub me pas hawv mas ntuj, nyuj qus da, ntxhw los da, loj tiag tiag. Tsuas tias nyob tim no ntsia puag sab tid ces ntshiab ntshiab puag tom plawv ces pas dej ntshiab si ho tej ntug ces kauv mos lwj npua teb nyuj qus ntxhw los da ces da da sib tshiab mus mus los los li ces, nkawd ces yeej hais kiag rau tias na, yawg Nyiaj na, tam sim no ces wb tuaj txog lub poov Phu Xim Thun no lawm. Kuv hnov tau tias kuv ib ce ntshawv hawv li no xwb mas, o, tej zaum hmo no yuav muaj xwm xwb xwb li no wb os. Kav tsij cuab tib ntxo ua lub nkuaj npua kom zoo na. Tej zaum wb yuav tsis tau teem lawj zov poov na. Wb mus teem ib lub chaw lawm puag pem roob pem tus dej hav iav pem tso na, wb mam li, thaum wb teem tau chaw pem tag kis na, wb mam li los pais teem lub lawj nram poov nram no, wb mus kom nruj zog qhov no kom twj kum los nyuj qus ntxhw los txhob ceeb wb no. Nkawd thiaj los txog ntua puag pem tus dej hav iav pem no ces nkawd thiaj los mus saib kiag muaj ib nkhib ntoo mas sab tod muaj ib puag, sab tod no kuj muaj ib puag thiab ces ho muaj ua plaub ces kaum ntag mas tab sis ob tug mas loj loj, ho ob tug mas loj thiab los ua sim zog ces nkawd thiaj thaiv ntawd kiag ntag. Ces kom ntxhw los los txhob ua laib li cas rau nkawd ho nyuj qus tej tsiaj nruab nrag tus tsiaj nyaum los kom txhob ua laib li cas rau nkawd ntag. Ces nkawd thiaj li pais thaiv laib lub nkuaj npua nyob Phu Xim Thun ntawd ces thaum no ces nkawd thiaj li teem cov las nqaj loj loj thaiv txog ob peb tshooj sib tais hauv na. Nkawd mus txog ntawd ces tav su dua xwb ne, ces nkawd ua lub lawj tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag xwb ces thaum no nkawd ua laib kiag tiav log ntag lauj. Nkawd mas yeej sau taws ntau ntau thaj tsam ib chav tsev hauv kiag thiab na, ces nkawd thiaj li sau taws ntau ntau coj mus tso rau hauv ces nkawd thiaj li npaj hmo noj ces thaum no nkawd npaj npaj hmo noj ntag ces taws tsau tsuas puag nram lub hawv los ntag, hu qaws ho tsuas tias hnov av qeeg nkawm qeeg nkawm qeeg nkawm xwb. Raws li, nej twb tuaj saib peb lub hawv saum no, neb mus qhov twg lawm? Av qeeg nkawm qeeg nkawm, nkawd ces noj mov tsis qab li lauj. Thaum no ces Raws Lig lub txwm ces twb hnov yog ob tug nyuj tooj daj kaum kaum na. Ces yawg thiaj paub tias tsov tom no, hmo no ces muaj xwm xwb xwb li no yawg nyiaj na. Thaum no ces tus tsov hu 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 ces tuaj txog ntua puag pem nkawd pem no. Raws Lig, neb mus qhov twg lawm os? Taws tsau tsuas los mus tib tug xwb na. Tsov muaj khawv koob mas yeej coob tab sis tus ntawd yog tus xub xub thawj los hauv poov ces los mus hnov nkawd cov ntxhiab ces twb xub los ua rau nkawd na. Neb mus qhov twg lawm, cas kuv niam nrhiav tsis tau neb li os? Ua cas lub poov Phu Xim Thu no dab tsov yuav mus hlob tag mus no cas thaum ub cov laus lawv ho tuaj mus laib rau lub poov no ho tau rov tau los thiab lauj no. Tab sis cov laus thaum ub ces tuaj pais yaum nruab hnub xwb hmo ntuj ces los li lawm tsis pw lawm. Ces lawv thiaj li muaj dab neeg piav ua ntu zus los lawm. Ho ob yawg Raws Lig thiab yawg Nyiaj Num nkawd ces nkawd ho yog neeg muaj txuj ces nkawd mus nkawd thiaj pw lawm. Ces thaum no ces dab tsov tsuas tias hu qeeg nkawm qeeg nkawm qeeg nkawm los xwb lauj. Ua ciav tej me dab qab ceg ntoo ces tsuas tias tsaus ntuj xwb ces tsuas tias hnov quaj sab hav vaj ntawd ces yeej hnov hu lawm hu lawm thiab xwb na. Rau qhov dab Txheej Tshoj ntawd ces muaj khawv koob, Txheej Tshoj ntawd mas neeg mas yeej tus muaj ces yeej muaj txuj ci thiab na. Tsis zoo li peb txheej niam no tsis paub dab tsi txog li na. Ib tug txiv neej yawg ces nyob rau sij hawm thaum ntawd ces tsis txawj dab tsi ntau los hu yog tej nyuag khawv koob, nyuag zaj tshoob txiv xaiv, tej nyuag qeej tej no xwb ces yeej thoob tag li na, tsuas yog tsis tau txawj cov tua nyuj ciab npam fas ntawd xwb na. Khawv koob Hmoob xwb ces yeej txawj txawj txaus txaus li na. Ces tus tsov ntawd thiaj li ncaj qha nqov nrov npoog nrov npoog nrov npoog tuaj txog ntua nkawd ces, Raws Lig, neb tuaj nyob hauv neb los? Wb tuaj nyob hauv no kawg los mas phooj ywg, koj lub npe hu li cas thiab koj nyob qhov twg koj ho tuaj hu wb os? Av ces qeeg nkawm qeeg nkawm ces ncaj qha taws tsau tsuas los zaum kiag ntawm nkawd ib sab lawm, nkawd nyob hauv nkuaj npua sab hauv, ho tus txiv tsov mas nws nyob sab nraum no lawm. Ces tus txiv tsov thiaj hais kiag rau Raws Lig tias, Raws Lig thiab yawg Nyiaj Num, leej twg kom neb tuaj saum no ne? Tawm los peb yuav mus tsev os. Ua ke no rau Raws Lig, Raws Lig thiaj hais kiag rau tias, Wb mas tuaj txog no ces nkuaj tuav ruaj nkuaj xov khov, wb tawm tsis laib los lawm ne, tsis muaj chaw wb tawm los li lawm. Ces tus txiv tsov ntawd ces ncig nquj nquas ntag na, nws saib seb puas muaj chaw tawm ntag na. Ces txiv tsov ntawd ces ncig mus ncig los ncig mus ncig los li ces ua ciav tsis muaj chaw tawm thiab lauj. Ces tus tsov nyob twj ywm hab nuv ntawd xav ntag na. Ib chim tus tsov xav xav thiaj hais kiag rau Raws Lig nkawd tias, Phooj ywg a, neb tuaj yos hav zoov no no, neb ib tug lub npe hu li cas ib tug hu li cas ne yom? Sab nraud tuaj ces, thaum no yawg Nyiaj Num thiaj teb ntua rau tus txiv tsov tias, Es koj twb hu wb ne, wb ob lub npe ces hu li koj hu xwb tiag. Ces tsov teb plhaw khiav kiag, rau qhov hais tias nws ceeb, nws ceeb qhov hais tias yus twb hu lawv tab sis yus ho rov nug lawv npe ces teb plhaw qhov ntawd ti nkaus nram hav ces nkag tib tug me cus plaws nrad rov qab los. Ua, yog sab sab tsis nco qab lawm ntag. Ces thaum no ces tib tug me hauv siab mas kaim kauj zees ho hnav kiag tib lub hauv paus ris, taub hau ces txaij nraug zees na lauj. Ces raws li thiaj teb ntua rau tias, Es koj ne, lub npe yog hu li cas ne yom? Nws thiaj hais kiag, Kuv lub npe hu ua Xov Cuam no na. Ces nkawd thiaj paub tias, Ub, tsov mas yog tias cov muaj npe no mas yuav tsum yog cov tsov muaj khawv koob loj lawm na. Yog cov tsov dab tsov Xov Cuam nyob poov Phu Xim Thum ces lub npe dab tsov Xov Cuam no ces neeg thiaj piav ntu zus los txog niaj hnub tam sim no kiag na. Dab tsov Xov Cuam nyob poov Phu Xim Thum no. Ces thaum no Tsaws Lig thiaj hais kiag rau yawg Nyiaj Nuam tias, Yawg Nyiaj, uas yog cov nyuag los pav no muaj npe li no lawm ces nws yeej muaj zoo heev thiab na. Thaum no ces tus tsov ntawd thiaj teb ntua rau Tsaws Lig nkawd tias, Tsaws Lig a, cas neb ho mus nyob laib ua neb ne yom? Kuv xav los nrog neb haus ib kab yeeb na. Ub, sab sab li no mas xav haus ib kab yeeb nrog neb kawg kiag hauv neb na. Thaum no Tsaws Lig thiaj rau, Wb mas tsis yog neeg haus yeeb ces wb tsis npaj tsis laib tuaj. Ces tsov tau tes kiag rau Tsaws Lig rab kav laj txhab tias, Ntawd ne, niag ntawd ne, niag neb zaum haus na, kuv nqhis rab ntawd na, kuv xav xav haus kab yeeb ntawd los ib hnub no sab sab li, xav ntub nkaus xwb tab sis mas ho tseem xav haus ib kab yeeb nrog neb ces thiaj li yuav los haus nrog ib kab yeeb nrog neb ua kev phooj ywg na. Tsaws Lig thiaj teb ntua tias, Ub, tau kawg os kwv tij Xov Cuam, yog koj xav haus kab yeeb ntawd xwb no mas tsis nyuaj kiag li os, kuv mam li ho ntaus rau koj haus no ntag. Thaum no tus tsov luag luag, Kuv los yeej xav haus koj kab yeeb ntawm koj kawg tiag no ntawd. Ces tshwm sim nkawd nyob nyob hauv nkawd tab tom yuav muab rab kav laj txhab ntawd los mus ntawd, cas av qeeg nkaus qeeg nkaus qeeg nkaus xwb ces ua cas ib tug tshwm sim hu tsuas tias hav mas qeeg nkaus qeeg nkaus los thiab lauj. Thaum no ces nkawd thiaj kiag rau tias, Tsov tom no uas yog cov dab no xwb ces hmo no wb ces kav tsij kov tiag tiag no yog na, tsis lam tsaug zog kiag li na, xyum xim tiag tiag na. Thaum no ces dab tsov ces tsuas tias hu qeeg nkaus qeeg nkaus qeeg nkaus los xwb ces muaj kiag ib tug hu kiag, Yawg Nyiaj Nuam, neb tuaj pw qhov twg lawm? Kuv nrhiav tsis tau neb os, los mus tsev. Los kiag thiab ntag. Thaum no ces yawg Nyiaj Nuam thiaj hais kiag rau yawg Xov Cuam tias, Phooj ywg Xov Cuam, tus hu hu ntawd puas yog nej cov kwv tij na? Luag luag, Yog kawg los mas, twb yog tias peb tshaib tshaib plab li, peb nqhis yeeb li xav los nrog nej haus ib leeg ib kab yeeb na ha. Nyooj lawm sab nraud tuaj, Es nej cov kwv tij no puas coob mas? Tus tsov thiaj teb ntua tias, Peb sab hav vaj Phu Xim Thum no ces peb cov kwv tij coob xwb los mus. Rau Tsaws Lig nkawd ces nkawd thiaj paub kiag tias, sab hav vaj Phu Xim Thum dab tsov Xov Cuam no ces yeej muaj tiag tiag na. Zaum no sab hav vaj Xov Cuam Phu Xim Thum no ces lub poov ntawm no ces ntshe yog tuaj yuam kev xwb lauj. Thaum no yawg Nyiaj thiaj teb ntua rau Tsaws Lig tias, Yawg na, kav tsij koj ces tam sim no kuv txuj ces yeej tsis muaj dab tsi li na, tsuas yog tias yawg daiv dub no xwb na. Tam sim no ces seb koj xwb ntag na, yog koj pab tsis tau wb ces ntshe wb ces ntshe yuav tag li no xwb lauj. Thaum no ces Tsaws Lig thiaj hais kiag rau yawg Nyiaj Nuam tias, Tej zaum nyaj tsis ntshai thiab, txhob poob siab no. Rau qhov tias Tsaws Lig mas txawj ntau yam khawv koob, txawj txiv hauj sam cov khawv koob ntes dab tua dab tej no xwb ces hu yog khawv koob hauj sam ces tsis lam tau ntshai kiag li. Sab hav vaj Phu Xim Thum ntawd ces tus caub av vaj Thoom Dam nyob Nas Ceem ces nws yeej tuaj mus thub dum tej ntawd tag ces tej dab tej tsov ntawd ces tsuas ntshai tus Cauj Av Vaj Thoom Dam xwb na. Ces thaum no ces Tsaws Lig khawv koob los loj thiab na, ces tus dab tsov ntawd thiaj hais kiag rau Tsaws Lig tias, Tsaws Lig a, yog koj niam tsis xab tsis xu kiag no yawg nawb yom, hnov tau tias kuv mas ib ce mas ntshawb hawv xwb ne. Ntawd tus tsov thiaj hais kiag rau Tsaws Lig tias, Koj mas nim yuav tsis xab tsis xu kiag cuag li ib tug yawg do hau nyob puag nram Nas Ceem ne, nws ib txwm tuaj mus thub dum tej no, peb thiaj paub nws xwb ne. Koj mas nim yuav heev cuag tus ntawd thiab os yom. Koj mas tsis xab tsis xu kiag li lauj. Tsaws Lig, koj mas yog tsis xab tsis xu ne. Tsaws Lig thiaj teb kiag rau tus txiv tsov ntawd tias, Hu, tus Cauj Av Vaj Thoom Dam ntawd ces txawm yog kuv tus xib fwb ntag los mus no ces tsov tib plhawm rau tom ntej lawm. Ces dhia rau ntais puag tod ces, no ces thaum no tsov los peb yawg thiab na, ces los ntxiv yawg ntawd thiab ces plaub yawg na. Ces yawg Xov Cuam ntawd ces tsuas ntshai Cauj Av Vaj Thoom Dam xwb na. Thaum no ces tus txiv tsov ntawd ces thiaj li zam zis sab pem los mus ces hnov tau tias Tsaws Lig yog Cauj Av Vaj Thoom Dam tus thawj tim no ces tsis tau luag pais ze kiag li na. Ces thaum no tus tsov ntawd ces teb zam zis sab pem los, plaub tug ces zam zis sab qab sab nrad los ces mus ces tus tsov Xov Cuam ntawd thiaj paub kiag tias, Zaum no mas yog tus Cauj Av Vaj Thoom Dam tus thawj tim ntag no lauj. Yog li no kuv heev neeg Hmoob muab zaj dab neeg Tsaws Lig thiab yawg Nyiaj Nus nkawd pais zov poov tua nyuj qus nyob Phu Xib Thum coj los xaus tseg li no xwb. Kuv mam li ho rov npaj dua zaj dab neeg Tsaws Lig thiab yawg Nyiaj Nus nkawd tua cov tsov nyob Phu Xib Thum rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Ua tsaug ntau rau nej cov nyiam nyiam raws kuv heev neeg Hmoob thiab.